ogwete nyoro kiregi mochi kwanyara abantu njira niribali no henu muchuru muchafu njira gite imyaka ya kurumaega waita binyuru gute bire bwate koratika bigwata mamisu gite wa kuminga bono ogwete para koma koigu museneke yenga bawo keroka ko meseke bono uri muzirie kangara so musuka ninga kinire kwali koigu no hena ukutenga chitumba tuchukutyoka ukujadi kuli kenyoro abana abantu banaletenga itisnomo kegora umuntu atenga ine ndakira abantu banalete kinire no emyake ya kuruma iga abana bakatike chiskuru abana bali kuchaga ali kunyora umwana bwateli buti nali bayija gete kabisa bani bimwere bakunyu ine rungoli ebinyorumbi alingebo lakini boni gensi yaramukiri sana ekana ndo kunyora chika gichike ensi ya chiro to the next level ngensi yaramukira abantu bangwente ko baba Kristo bagende kanisa ensi ya beire ensere ensi ya chinchiri ya unchuliri komenya konyora sande naro konyora ngabone na lichise jigana limu kakali bono maambie kenyenga ime na liyo konyora abantu mungina abugete mambi no ali gali ikaransitinga no na hali busaime bono kwabulinga what is happening surely emyaka ya etire sukuru ibintu ibyalinga maye gibi byali okolekana byalinga abantu barasege suntaime umuntu akatenga ntarali usini libuti ntaraka usini changiye yani bona aruchika tano tamenye timoya esikati kiri onsarika abwe wacha igoro norocho onsariko bono iga no mia maiso no mia maiso yani buna bono no enkale liria gose no nyembono iga onsariko no mia maiso ochake gutara naboko manyanga ga na ikirunya lebe aiga na ikirunya lebe uno kwenda kuchimono aiga no nyarebe uno kwenda kuchimono aiga no nyarebe uno kwenda kuchimono no nyarebe ngo chakore kurwaria kwa unga emeseke yatiokiri aiga no nyarebe okay sukuru ibintu byalingo kale sana ibintu byalingi kale lero boni gakero konyora umuntu buli ole buya ngukubuka kurumwago ngaguyikura etase nyenga liro libone ensi yago komenyete ensembe ukonyora umuntu uyu enabwa temechando gite ikora kompia emere mubonigira umuntu akoli gasi anyole ndagirali umuntu ali ndi family umuntu aminyokirwa nirubu bwaye asemeremo bono chinsa 12 cyamambya umuntu yakati kumnyoka kabisa atulenga ngerali uno bochi onsarika straight mapema ngamake muntu mete chinsa chinde abantu bawuchi babura maskani nkonyorore linde na umero mugaka gitomonene iga emyaka 70 na babegete kenyenga kia na bare ko yenga yenginchira gete okonyora ngoso na taite ko kuragira sigete akante binga konye chiziringe 50 nkateba linde nchenga mukwani nkatulia ngaikaranza mongwano yenga yakura che imukacha akegonsha hoteli yago tebanga konde nkongore chibesa ngende kuchianga boli na deni ya na mobility kwani mimi nilikuwa na deni yako akamenya wondinga usena usawo wakira bono ngakiota getenkore ngaburi rinde mugakweta bwati nonyo tagosoka nonyo gosoka ngamanye ntabegete na kiekebe anda kibaka kurigereri ngamanyete kera gusabiri gosekera obweso getenchira gete sokoro ekera ko gosabo bwenrete komwa kamubori rendenga echiga kwanywera erungori bakore nchira bune gogotarira igoro mugwatule ngori muhatebeke kwanywera marua gutindia nowadays we want to Matilda nowadays we call a spade a spade we don't call a spoon a spade we call a spade a spade ngamubori iyo kwanywera ngaikwarusi agatebie gagorerwa anko mubori oyo uri kugorera rende tare goko enchira yogo ikanyomba agantebinga ankamubori no bota muchandonde agante madam mimi niko na shida gani agante mimi ni mlemavu nkamubori mlemavu wapi manyete umeta ebinte bibi ko graba ka banta banene isko ga bachaka ko benjira gete ono manyete ngabe gete kenyenga lakini agontenga yeye ni mlemavu isiko morigereri halebi yapi ono kasinyunga umugako yo ebinte biga amarwaye atari koleta aretiro bosoko mbaroro konyora gari atangete megoko emburetwete kabisa muno igoro kero kuri chinse mo na chiri chake emburetwete kwanyora nganero tangete umugoko utaboka ogenda nyuma nande bakuoga nande rete meteriotisi norocha banta bakonyu njitali bonse tindiko te abobe abanta bakonyu napubo na basomu site abasomu 90 plus
okonyora noruche kere banya sibire Sokoro. karati konsali kone tato mwanone Sokoro. banya sibire kesongo ke kokwanuka abu papa Sokoro binte byo gukwana nchiti ngo byanchirana Okay. tikakotebanga kiri umuntu asibire n'igesongo ekiro ntoli gusegetanga muntu tindete talimo somu muntu nywete tamaye gesongo kiyamanyete kene nkeyo gesongo nkeyo nalio komanyanga ki ya tikakutungaina kunyunko yogo kungaini muntu ngamanye gesongo yani gotali ngotebe komungaini ya gesongo muntu kukwana gesongo n'umuntu leso olebuya ujieto zikuru buya umanyete mangana nyasaye na rukwana gesongo tikibinti yoda ngakara muntu sariko noroche ngotebi oyoro okonywa maru ikon point yuko ntiko bekembe point rera punta te kobekembe abantu banyu basikwana gesongo tali banyu ba kwana gesongo bono tigira ago bono akito ukali ngotebi naro rokonyoro bwate ke uyo kurandia rakitachi kurandia akagenda sobolebi osariko mari kwani si anyule ebibiria ayo gotuburu yonsi bipaka mwiso paka 90 price bone ibina kana sokoro bone bitoto gukwanira igami ibina bitwakana bale bakogenda babeka bamanya korete iriogie kenyore kigima bantu mbali korara chiama tenchiri korara ijirani okonyora ngachande gitese ngencho ijirani iyaye gusomwa matoye nigo konyora ngakera abekire guso erekera rituko nenaro ekera koira napaka bakire iriogi butuko bwaki ebintu bune bina bitokorigere nakikora tukurarie ngaki yes emyaka ya maiga ntwatebenga nabakwali kubara umuchi abantu bakoenga ebintu bigasira oboingi bugasira lakini era samagana mayibono mambia ali bumachogobera buto igule ngana andike nyoronkiro oh my god abantu bakubukira baragire amaruaju banyanywa ntolunyo kandagire kiri mukuruka banywa marua yo gutindi atancheiri batinda no bali gagu bono paka yirire mangano bubago bwa mente kanire ubuke bago ubu ibi ubu salia ebinte bya mente kana sebinyoro mambya bono tuko buli mwancho mategereri. What do you think? Nkikeiga kiwento korwa eligerego kiani amangana ege nakuja kura sebinyoro na ine agwasore kenyero kiago amangana alia akale ya alingi ngakira chinsaba nteba tindiriyoka na bali igolero abantu mbali kenyero kyo batindiriyoka kuruma bisagu na moja mpaka saa 2 cyabo tuko eremere menene to monyora muranyara ko reason yamo okonyora atindete ebinte bimbiro na onye biro. What is the problem and who do we blame? What is the inkitura kole eliga tukura mangana ige kura sebinyoro eliga tukura ndibona yes ganga tebi tato mwana ona ige yes norocho muntu ochete sukuru okonywa gatindire nabwate nchira gwesikoso anyomba mwayora ya tiga ne bige bintu sukuru tinga ne bintu byokwana ebitingwa nchirana engana tukukwanaga obutindu mbuli muntu somete no butasometi omutindu no mutindu nakitukwana ine ekenyiruke agazole onorokinga abantu mbali kwanyakonyara muntu atinditelyoka kuruma mpaka morogora ngitoko kora ebintu biyerege kora tu aruwa bamenyi bekenyiruke chisomo chirichi ametembe gali borabu bomachoke borabu ebakulira nga bamintu muntu nara ukoenga sana usaliya abantu banyule bube ine I say nibintu imbiro kwikira bono I do thinking chinga kirande bado no bachiro ne cyakabire kali gusi amangana na era lera abantu besigete amangana aliyo bule ebinyuwa tayo. What do you think? Tukwana into 07 06 6 6 6 6 9 0702 666 tukwane ringi mambia bono 6 ekero ayukunya gusanga na ntuka ali sina bachitu studio mambia bono motegerali na hali tobirenge totebya sei no kire ba tobisa totebiga sei taro ebono mambia no ebono yatuko kwana igaisiko gaiga egweyete ere bobe mbaya mbovu baba ngirezo kurago tungaina aga ngomuntu somete ngakranyu eta isigete ngoli yale ko twara masikani iga mangana ayuko tungaina tie tungaina ayute tungaina onsariko mwanya kumana no muntu tijezo mwanya kumana ne 0702666669 Yagaro kwa 92 bono mambia Getambe radio hello Getambe TV hello good morning Bora kwata chirichisa chanya kwa parela akurunga kakasonko akasonko manyano mwa konzelgo yes good morning karibu sana bro
ngakia kaka kwa konya kuma na kurumo inabuga nabwa tu muchando ye numa muchando enuro aye ntunyumanyita motai bona kibwe stika ndabanya ko siba na matembe chego chimoina alinga kyumba ba Matilda ngakiore baba mbiyande na injembe yande kurunya koega mware mpire ngambe ngiya mbiye mono karibu ebinyoro ko tatali ebinyoro biro bitali gotinda go simbiro bitali bitabwati bare asi ye keire bono iga kereke nyoro kebwato bore biao bono na ndoma tiko se na kintu tu onchoire se go sintu tu onchoire binyore yani ngamunta ta okogunga Rusia rock no kumi Rusia rock ba monta kora ikaranta ra jino rock ni ekebuli gesie kiro ko endo igore ona ki kaki tikata tare busa tiga bata abangero ngo ndia abirungo tigango turabuli mogako monule ga rock ngindo kio onkoro rock onsaligo ne kere kwa ya kongontre maragoba bono maragoba nyawanya kontra mangi mabidika ni Rusia rock lakini ule ndesa ke bungu ngebune kiraimi Rusia rock umwano minton yes kaka songo ndabusyo bona yes kwa manya konyoru monte ke mandiri bakako bwenete ko mukande no emogondo ka kyo nsaligo minto amaita balire tuko chapara no arabige tama ko mubuka kunya kugunga ngajya kurusha monto na murusia rock yo kugunga kai mugambi nano ntonto popo abunjiri ko chimata ngikero bono iko chibuse timachiki kwanza buna bono iko morebi ngandra ta ko gingira agotanga ta agotika konywa bono linde unique customer kwa kumukwanira buya unique customer yo bono no musanyo lakini bono mbaji kutika konyu tika toba teyekene una kwa mambini na chache kugingira utali kutema koba taji sawa getevalo ayo sadiko Buakire bia. Nkwana liyo nkorogo changu. Mbia bono sana kaka. Nkorogo tika ko preach ile teria. Kaka sungo go siru kwa ni customer yaye na ndire kumali jibes. Yes, karibu. Omporogo. Nkwana lino morali musubati. Na itabire mbiyande. Bono mwabwatire kiarambe gataka matundura maembe kinse amone ichaigale. Matundura maembe kurugale gali aye uruche bintimbira se binyori bino. In fact amangana yo bore bino konywa. No bo engina ubore se binyoro byaitu. Bono kanyora bare bichimambye kibatinde tata monta kuoga para kwa buri yo bono. Ndi era bogete sakie cha bogete. Utaraji no boka ra kuoge para tinde te bono wasi ankieke. Bono tigante veiga. Lakini ndo utaraji kote batata. Mutika kwane. Okay. Togenda busyo maembe togenda busyo. Okay. Bono abore byo bun fact timbaro. Emeje itonda tebe ko engadare go chaya salite kora ira ngaro mate yakorira abantu baite binyoro nabone kenyoro kyane keigara. Abantu abange babere bagosira goitera marua yiyo karonkorigere. Ikobono umuchando nabaengi gusembali bagukonyarikia. Umuchando nabaengi mate baise ko boraba mbaenga marua ya. Morebio yo matata gocha konyanyora aniresio nyuka maite ko eroseri mwaye eroseri anyukonyo anyanyuko porwaro ono bateba igukore binte yes abagambi baito manyete kibarasa nki akabeiro ibarasa kiri in fact inkoranga ichiasira yes imikoranga ibarasa yakabekirukero motinyi tolkare barasa totararengeri sirimbi tarabuga ebitureri bitarabugi gutwomerana lakini akaronkorigere ngakie abagambi baito ebatakeire bairanie bintu biria kiparasa kiri kibarasa agara kisoese kenyoro twarangera twasemania abengi barangeri gwaro baturwa babwatigwa aria marua arasira sebinyo arafu na marua yo mataba abare baito bakare ko monyora gotainga ki togenda urambekera mariga yeke bati maetena bato nyarukai bona mariga ya gwasi nyuke baki nkore nkebwata mariga bono rende abakare ko nyarukai gorende bono karambekera sana
SNN SNN nginde ngoroko SNN no motegete okwa magari Getembalo Getembe FMLO akuruguna rebo mbasa bundio manyere kuruchisa mochiabo machoka chache no abwatele nyanchukali yes Yamana soko ntambwa karibu sana baba mwale dire kerengeli yalitangani ibintu bimbiroro lero byalingo kale byalingo amaruna buna umachoka marwa ina raro arwa seriko burambora ege ndege tana na rega no amangana yo bugambi omonta bwente kwa ubugambi omonto uri etera amangana yekenywa je ko manyire na ke sena kerekebe omonto maya kwa ubugambi nanda bakapita bagwendo aba bekapita abagambi nabakubwata ongo noere sibale amagi abagambi nabagwete asekera basangele kibesa mambira mambiye bakora amarwa yaga bagantonya gonya indate inyororo abagambi babesiki mono marwa idoko nyarora kila kene kama jasa ene namona nabagambi iko ere unarumu basa gotebego mu cyando abalitinilie babugambi abatinili abatinili nabugabo nabwa babo tangia mona marwa toka ebinyora ya ko era ta ere kuruse all right asante birengere basa nandi yale kunyale kana yes abadiyo abanyene ba anyene kere kenyoro yes yandi bakugenda tuna balebi bata kumanya umugambi okugambaga agusobala ibura ko karo borobonge umugambi ngani agenda ngora paka so mugambi kera amanyoro mugambi amaya ko rwa mubori kenyore kina kiki agumandi ichobi ndino mwinde fulani mandi ichobi all right sante sana gwetenga omotegererie era gotebaga ndake abagambi na ubaga kare kurwali bagali nene ye kuba kigwa sabanto kwa ingasi njugo sabama haki ibigana biro bigoira biro Matilda mugambi oga ndote angasiri ngikiri bubere ayibona kaendera koroshinda ebintu ebigotindi ebyo bono abantu nabanyakuragira agubago itana bakoiba bagokora bisalia ao mugambi ere besanire muguko omanyito omuchanda sokorwera ebisire amakombe bigosira korusko momonto kwa igunga agata mwanyarebe bichekere mwanyarebe amatoka gutukuru mugondo mwanyarebe mogochigo ikingane ya aso mugambi kwanyoronga omugambi andake ebuna batebire ngoitare morangu ori omage osengo chibare bakwana buna abantu bamanyaine omanyanga agujusalie sosi agwo bori bubere gari o bangwechi ayenga nonyene kera basigari bago chali nkonyorenga nonye abantu bande mbamanyerraneti umuntu kote bikwale ngibange aba basigari ngocha nakibono nkorogera kire ikakatugamba le nokirete igalero kwana ngure inturo terango tebi chingende je saboro tukukwanira nobo engibu amaru atanchiri asaliri abantu twange bireke byago tukwanira amaru amabe asaliri abantu okay bono nsari tegerango tebi abangi nambara ali okonyora bakwenga mungina kwamanya konyora mungina utabwati gose mugakoye abana baya abwata abana gusenza 8 10 wicheba gwereva bono nsarigo umungina uyo kwama konyora tabwati sosi nda konyora bese bono mugambi kago icha umungina uri njera akurira guchia sari akamotebi gaki digiri manya omugakona karara akabunarara timbwati kende nabantigirite nga nyakwenga nabo ngendrete koenga igere nsomeri abana bono yapiti umugambi mateka kinge transport nchingirane ngoti gochi abo yogendere gukora kikoenga ekiagera umate unsariko nono yokonywa ondete yokumwagera siminga ninjo naro unsariko tegerera ngotebe kwanya korro morebye gotweru gochi kanisa kwanya korro gotweru gochi hoteli etwani yagatembe ebirengali byankorwa mtuku iwana nabyo manu karibu yes Nyakenya Mission Secondary aye Mr. Call Fred Moga. Yes, sir. How are you? Mbuyore, my brother. I'm good like you, sir. Na kiro cha bantu banyakenya Misia ga Nyamira County. Nyakenya Mission mo aswa gate ko bulidi fare. Tuliringe mechande iga yo bwangibwa marwa. Emechande yo kwanza ya nsete ekero ense ya onchoka taki ya onchoka. Yes. Tuasa kubeka abana asoborai. Umukisa tenga abana mbamwite chingole. Beko umuntu akongiri obongo. Bakoteba no yaba no bona twabekira abasayamba barabagambi. Banjiro mukuko maega. You want to tanga chiefs and assistant chiefs and ubalete mechande. Exactly at 80%. Nkibago kora ba chief abana ba assistant chief.
mwanangu wa nyuma huko inaonekana ni watu mwanangu mara talipo ikibago saba maki yani watu ngaki ayakole biashara lakini kwa renda to baso salima onende ndenda na kulenda bona ebiseri bya bikongo 2 na 3 yes aba nkwana bare ko rupunga aba skali station yes bachira sifara sipaka na huko kama rumeji abantu kai bona uzange ndenda biashara ugira tu kwa station nitaandika statement ya kupeleka kotini okay exhibit hapo 1 liter koti chama na iganjiri wanjira mondo wade less than 5 liters ya kotini bona ina ratakanya to wade ndio ndiyo kana tebe omwe chama rutaje ko tena barata ngo tenjo marumwana Intu toko genda ororo. Sasa ni nani mjinga? Ni yule anayetengeneza hapa, ni yule anayeenda huko? Jibu konaro mwenyewe msikilizaji. Mimi ndio niko na jibu. Ne Mr. Call Fred Mogamudhi yana wachangi kule na Kenya msasa kenda nishukuru. Asante sana Mr. Call Fred Mogabo namwambia mwanchi wa segreli. Nkiuziga kale kuseki gage kurukunga amarua ya iga atanchiri. Gatukwanira amarua. Getembe FM and Getembe Television. Good morning, hello. Hello. Wakire buya. Karibu sana. Banga kwengulia. Abantu banya kwengulia ngakibabo kire bono mambiro. Ya babo kire. Igie counting manya mirambo yere. Buyere. Nyakwengulia nkorokata mayitioro. Nyakwengulia saa. Yes. Okay. James Maemba mamumi. Karibu sana. Aya, njengo teba iga. Amaruaro. Aya ponari. Ejireti fumu. Amaruare ngira kare bantu mbali kusarika ngingi. Igonki kia biri kuseto sabi ngone kumaitro manyobo. Bono no koraki pariyo ko banse yebo. Yes. Bono yende gyo ka to korona masabo. Agambina nse yembayo. Whatever marua kare na mayalinga ayabono ngakiale. Aya neji sumo. Nkikiroro. Bono kwana ko yengara. Ya nanya ko. Nanya ko. Chinkaro zali nayo gukana. Chinkara jirijaja. Chinkara mbura bantu batikiti ukaranga. Baka amarwe na kyakoro ziwonya nkarangiyo. Bono njiti ngumanya. Bono ayoro jina amarwe yine sumo. Nubwa tubo manyi bakoto manya. Wote bono tutali nkararende sala kara kwenda bako nyora ko lero mambi banyuri. Inki bago kora. Ani bago joka na njikamiko. Amariogo? Kwana nginti kinili yugia bantu baigu. Asante sana kurunya kungulia gali huko kata jisiri chinko kugaiga akotenga lero toli maru akonyugo na malioga mababikire abantu bakuli chisumu cha semebere hapo lakini onsaliko yankobonana nakona boli elieteringa lakini onsaliko biashara byo muntu nkimo nacha ne biashara byo muntu ikono yo mukali kwa enga bono ngaki na kirizo girite ikunyali gite kirabona tikakora drive and direct muntu igore biashara bya yegali go seretu kabwate oyo ndo igora ne chinyanya koni bitungo ko cyari yo egendo tokulige linge chinyanye chika abantu bakugura the consumers bali bagulire bakujikutumia nkibake geko onyenda gikuba roma go ikatukwane bono emechandigo cha sobo engi ntunturakana lakini what is the end result obo hivi obo kebago chisegi amaliomana eburaburu bona amaliomana abakobeka bali batachite skuru so koronga kibono onya gusingirira onya tuchete sukuru inki okunya wakere ngane gamba kutasokoro nande to kwanira amarwa tanchi inki okunya wakere ngane ye amaguta ate konyale kana abo situmia nere yugotumia sukuru wabekira kamusinga kago gigabo usomo kebe bwe busa kwanyure gwakoro gukira ngoraigo mbatebe sokoro bona yenkulyo libinte usari onke kyo kwa nasinde saitani azindwe getemba karibu sana yes Mwana ntirengane ngiyanjo se tale basingete lakini umuntu nara ukuturwa ninga nkitwale drenga ni yuga biashara byabanyene aso kale kene asinale ngoramo abantu bagoja bangachinya sana nganya yesa asindwe setani asindwe nabo tuyigure setani asindwe ka bona mami omata kero konyo anga oso kolege ndugete nandu kwana goteba ngaya nga oso rogire
Na arasi naro gocha kwa ngacha parogi mpaka ba 10 Mapema. koroga. Yes. Ba torogire. O maete tikango tebinga egen kwa nalide. Kwa nalide na setani asinara kwa nyere tako tagatari uko bwatuka. Arwaya inivali tikare iko baka kanyura maruna maskani iko bako butera. Yes. Amarwa litali abale gosi ko beke tira bangunze na ngwar. Era tibabeke ege tono gose nyongo balenta ama ikinkole bana gosi babategereta aliya no ino murango gesa kwa almui. Yes. Era kina basi kuishi abako mamera amarwa korogirulero no ine kinkata twa kanyuri twa kalira paka twa no ine turungi. Yes. Era tankara njiyo ntioma ete akangire usa mama na akangire usa emyake ya kurmaya geni use kuna to achire tinga yes kwama na koimoke okando we bosibolia bose osika ekara sikira matukata to gosane okaranga era karangire mambia ene libu baada ya matukata to aina marua bona abantu bakonywa kulia gatatu. Yes. Ebu tengia etari go salibanto mongo munalera abantu bakara kunywa keo basuguna nirikimboto kwanyora maitaro boire yenare ko teino ino ngoro ko gakya so kwanja kwayo ranganka jago sibira ngonye ko kurati igongoro nguliale ki ngoro Omati kango tengo muntu naro kulige kwara no ine sura yoke koro ki ije sura yonkoro ko na muibule aye nyamatare sikibrezi liri koro mujawe nyamatare kuratiga igo ije sura yake korekana nyamatare no ne sura ya matori buja na bere style ira kirende sura yana no sakondige lionsaliko aye turanka Jitini ko nyumarua o saliko no ntundra kwa na kende ntundra teba kende nganyore na mene tumende ko chiadi. Asante sana Joseph Nyamsara Express ile kamera 5 chiza nibiri chama nomba bito kusanga Singapore itobo no mambia tukulilia ndake amabe aliyakubwatikana nobo ingibwa amarua tancheiri ubwatenga ne igabya amarua tancheiri obo ingibwa libu amarua ya nkigusege koleta mechande nkigego chakiaba the end result tuatebanga ubusali bugakare kwene kiwa mangana ali yubo kibago mangana ali yubo ibi amangana manga okolekana kubwatikana mechande igaye motegerali awuse no mechande neroro nkikira kolekana eliyero gukura amangana yegetembe hello getembe Ansari nimba igwet abuga kirubya oyo mbarana era man Dennis chap kuro baracheta aje my brother ngayigwa chirita tabantu baracho bya bali Dennis no bali bya akiman Dennis chap ngaki myaki mingi gwasi kwa bolire eneti wage baracha ndo mnaona marana to ngeno mupira mna South Africa yanya teni chanda yae yes no tuwale ngaba ko muisa na wao nyae onde babo bifon yes karibu sana oh no makwa ni gore yo tindi ega mano sarigo yes Rindezi yes ndile tune sadaka ire kanisa go sasa matanga wani sadaka ya chile mpaka marungi yes no na ngamba watela bande bako yes ami sakwengu na barumba mezi na bako tumuri so banya kodiyero yarabana ngeretera jinsi marwai na ando no na basiwa ni keratende se kuinyo maega nyakine la mangna mitare kora ni nte lakini ajatakatika ona banda na bari leta bengo ni ya baba ni nduti bango tigoza banga tabuga se bachigo bakamuwe bana mama bono liwachi utasaida usira maya ikona mama kan dembara banyo hara siba kurushi gendo ya na mama yete bino bibi ya hara biya baka kira tigire baka matengi kwa tigire ingi bono tigire yani mama jine wachande kai michando ngiba ne ngeze kira katia bangi amana basia na baganga Bueno, ntoko ko siba ngi ntoko bana bale barabuna barabo still no jebaka na barabo kubona kibona ngwari rekwanga Bueno, quiero montar un te complain. Lakini bona nana bandongolera muno. Bagizi kembara bataranyu. All right. Na bande baraso kanina ankasita baracha.
Nikatingara sana ingia baba kama vile. Igaba sahaba subati mbele bagwaka kweli mapema. Yaani nono wawira bagaka bakorora kijana yako gano mwako miaka 50. Yes. Na nita wa family. Umwese ko nyizi kinsi yago gano mungno mugo tutaranyo. Yes. Nifanye kurokule mwa ya basahaba na ririnde. All right. Yamana nerman ndiri chap. Sokoro kuigura maganayo. Esikate kire. Kungira kwanere. Abasahaba kibabiri bube. Egentabunda kwande keringa ki. Akyo mwana. Omwana omusahibi yaiga wairwe school ra baiboli baho. Uya kabisa. Arafu kwa kore school kwamanya kurwa gwanyora nga riba ko bwenete kuri kino nemirimo gokora kwama gutuka nga nayo gakarararia ase abagaka amarutigera abagaka banyu abagaka barabwo mbanchire nane none amaru ali no isako ya Somali sinari nkora na kaligereria linga ki iga eli kirenga not for sale under not two persons under 18 years na kiwakora kwamanya nayo nkwaro sokoro ebine bintu twensi tumanyete na boigo kero to kwanira marwa tanjiri amangana amarwa igana ali asevinyoro sana na boiga bantu abangi basiria magimabo asinjira bune yiga bantu basirie nibo yabo bantu batigero chingoma bantu barwanire bahitanire nemioro asamangana yechindemero anamono kero babegete ebintu bune biga kusiba begete ebinyugwa bune biga igongane na tokugikiria sokoro na ndege ntugioka manyita no monto mongaini igekero tokwana mangana yoboengi bwa marata ncheiri igono manyite nganki tuminiti abantu bararije metaro ime abana bakibanyore malito agenkio abana batarakora chiskuru asengencho yoboengi bwa marwaiga asebinyoro egento ndatebekero kinanaki amarwa ya tancheiri arorende tigatike kwengwa okay onye kiringa bantu mbakari bagakari gopima ngaya ncheirwe sawa no problem umuntu ndi kwarugo sene mirimo rosete unko sibole toko itera gono ni gabwa ye sokoro ngitwarenge ukwanira embu yo kwarenge obo engi bwa maru atancheiri ekinenga na toko gikeria timanyitinga aya ndo tete komenta narari enwe moroberne twani jire kana 50 ni sano cyo kigiro motegeleka to kure mambia bono ndo chigali abange balikire tuligire babira tatu bali balikira se ujumbe cha bono mambia asen samaria SMS na boyiko asen samaria ujumbe chiri cha Facebook mambia bono andake aje kwalikira ujumbe yako bono mambia tuligire lingo babira tatu balikire mambia bono agotobaga good morning twani yagetembebu akire kendo chikago tobanga na magani kurwanse mo yarali agotobanga chao tenene agotabaga good morning bwa kire bya kiwa taratibu jeru ngwinyi na rairo ye kurwa chi somo chira li agotabaga ya kurwa chi somo chirichia okay agotabaga kurwa chi somo bwa kire kurubukeirege konge bwa kire gatembe omoti atai omorembe nyasani moga mutuli na ongorogo bonzino